ljudi, samo da se ja ne idem spavat, laku noć vam želim, naravno. Eto, sve vas pozdravljam, neka dragi Bog čuva, majka Bože, ja sam umoran, dosta idem spavat, pa ćemo vidjeti sutra kad ću snimat, kako će biti vrijeme, danas je padala kiša, do 8 na večer u Zagrebu su, vidjet ćemo kako će biti sutra, pa se mi, ljudi moji, vidimo, naravno. Hvala vam na potpori koju mi dajete na komentarima, naravno, sve vam puno hvala, uživajte mi ljudi moji dragi, eto, pogledajte majicu, ne vidite se dobro, pogledajte majicu, eto, imam pijamu, dobru majica, to je pijama, sviđa mi se, pogledajte, baš je lijepa, pa eto, pa se mi ljudi moji vidimo, laku noć vam želim. Neko dragi Bog čuva, naravno i majka Božja. Pa se naravno gledam u drugim videima. Laku noću.